Gap go méid go deas an mnochmuid an cecht matematica bhóí dé agus éileáin. Na ba sé sin go deas. Well, tá mi sé gáil coppla bóin dé agus coppla féileáin a chrocha suas a glár anseo agus támuid chun somaí a chuma bunaí arb sin. Ce go leor, pan go me coppla ceann suas. Coppla ceann eile. OK, is coppla féileáin. Agus go bhheicimiid Tá am. Nis, cevéad bóin dé atá a glár. A hían, a dó, a trí, a ceithir. Cheir a bhóin dé. Agus cevéad féileáin atá a glár. A hían, a dó, a trí, a ceithir. Cheir a éileáin freisin. Scríofa me sin na dosach. Ceithir agus a ceithir. Sinne, cevéad atá ar an umláin, pan go gúra iad. A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé, a seacht, a hocht. Och gíine tá an. Mar sin, tá sang go bhfuil ceithir agus a ceithir cortham lena hocht. Iontach. Dúmas ceann eile. Bud me coppla ceann eile suas an sin. Nis go tam. Cevéad bóin dé tá am anis. A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé. Agus cevéad féileáin tá am. A hían, a dó, a trí. Scríofa muid sin na dosach. A sé agus a trí sinne, Camuid a chúrinis chun umlána áil. Hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé. A seacht, a hocht, a naoi. Naoi, sin an tumláin. Mar sin tá saininis, sé agus a trí sinne naoi. Iontach. Tumas ceann eile. Cifí má thóga mí teailiog. Nis go tam. Cevéad bóin dé tá am anis. A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé. Agus cevéad féileáin tá am. Ní ceann na beam. Ceach scríofa me sin anis. Sé agus iontach in neamhaní nó náid. Sinne, cevéad a támanna sé an umláin. A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé. Sé. Mar sin tá sain, sé agus in neamhaní sinne sé. Iontach. Tumas ceann eile. Cúine me dúin. Ceann deachar. Bhfuil tú ré. Cevéad féileáin tam? A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig. Or cevéad bóin dé go leis geal. Agus anis cevéad féileáin tá am. A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig. Ceach scríofa me sin? Cúig agus a cúig. Sinne. A hían, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a 10. Iontach.